Мигакен кохана. Нучча народугар. Толорор токсус класс өренәччите теresken битәли. Мен сырыттым санамды оян. Нучча балыргы кораттаргар. Меннигес келеп дыргыл сытынан. Нарыннык илгияр болыттаргар. Канныды тием мигеннен өрселлер. Казда сылка көрсүбәтә доордонуну. Дойдуларынан кем туттан күләйтәтәлләр. Долгуян олақсын бұлабын жоллымны. Нучча народугар ештен мақталбын. Дуам сағартыларынан ыллыбын. Тулабар барыта көстер мечәрән. Тунал көміс урсунну кәретияр. Аласпар эхекей эйәрәр. Үрдүбінен кыталыттар таяраллар. Күлім ойну кустук күндәрәр. Саха саргыта чағылия сандарар. Нучча народугар дорду илибитин. Ис сүрәқтен унабыт беге. Илбәте ирер бит тыл ейитин. Эйгәр әлләк, алгыстақ беге.